Srbija mora da bude u Evropi, nema alternative. Ljudi, mi imamo sposobnost da našim talentom, našim znanjem, sportskim rezultatima, proizvodnim potencijalima, demokratskim institucijama, važnošću koja Srbija ima za stabilnost ovog dela sveta, osvojimo Evropu. Nije valjda ovaj narod lud. Nije valjda nemoj ljudima da pričate bajke, svi redom koji se bavimo politikom. Nego pričate istinu. Nikoga od onih koji su učestvovali u zločinu ubistva premijera Đinđića ne zna. Nijednog od kriminalaca, nijednog od pripadnika crvenih beretki, jednog jedinog od njih sam upoznao, Milorada Lukovića Legiju. Niko nije lagao. 160 miliona evra je bio plan. 12 miliona evra. 15 milijardi. 388 miliona dolara. Ne, ali tražim da recimo objasnite, da jednom odgovorite na pitanje kolika vam je plata, od čega živite, koliko para mesečno. Ko to pitanje postavlja? Evo ja vam postavljam. Evo ja vam mogu da kažem da sam platio porez ovoj državi kao i svake godine, da je više milijonski. Ako mi pitate kojim se poslovima bavim? Građevina za sobom vuče jako mnogo drugih ekonomskih sektora. To su automobili, putovanja. I tako ćemo raditi dalje. Ljudi, jeste li gledali sinoć na naše vesti? Ja znam šta će drugi političari da rade. U Srbiji mnogi građani, mnogi nezaposleni, mnogi kojima je ukradena fabrika, štrajkuju glađu. A nije to postao manič svakog građana Srbije. Neki zakucavaju šaku u dasku, neki sebi vade zube, neki sebi seku prste. Pa nisu svi to prihvatili, svako ima svoj način života. Dolazim iz zemlje političkih afera, korumpiranih sudija, kriminalnog krema. Dolazim iz zemlje juga i CZ-a, gde narod spaja tuga, od juga do BG-a. Zemlja tajnih službi, vojski i DB-a, u sprezi s kriminalom, to je zemlja licemerija. Zemlja tajkuna nedodirljivih figura, strani špijuna lago potkupljivih bandura. Zemlja skandala, uvek istih obećanja, narod pije priču jer smo zemlja neznanja. Dolazim iz zemlje otvorenih rana, nekažnjeni zlikovci hodaju ovim ulicama. Politička ubistva, nova afera svakog dana. Najviši problem države, grupa huligana. To nije ništa čudno, narod ne zna šta je pravda. Dolazim iz zemlje Srbija, predvorje pakla. Dolazim iz zemlje heroja velikana, davno su umrli, sad smo kaže stoka sa Balkana. Dolazim iz zemlje afera kriminala, korupcije, neznanja, zemlja otvorenih rana. Dolazim iz zemlje heroja velikana, davno su umrli, sad smo kaže stoka sa Balkana. Dolazim iz zemlje afera kriminala, korupcije, neznanja, zemlja otvorenih rana. Dolazim iz zemlje, te kurve su poštene, prepunih je tebe kurve, jebu se za evre. Na opako vreme, na svakom čošku knele 90-te u modi, to je proklijelo seme. Dolazim iz zemlje gde sve ima svoju cenu, želiš uspeh milione, samo prodaj dušu njemu. Zemlja u čilju stima sferi, pa mnogi su mu verni u svim slojevima društva. To je pakao na zemlji, znam da izgleda ko raj, kada stomak je prazan, na laku uzmeš zaloga i znaju sledit će kazna. Zemlja izgubljenih duša, posrnulog društva, nema više velikana, ali ima šljama i rugla. Dolazim iz zemlje prljavih poslova, šljam u skupštini na platnom spisku velikih bossova. Dolazim iz zemlje ispravih mozgova, neznanje na TV-u poput najtežih okova. Dolazim iz zemlje velikana i heroja, davno izumrli, sad smo zemlja pogrešnih idola. Dolazim iz zemlje neostvarenih snova, gde nije bitan moral, sad je samo bitna lova. Dolazim iz zemlje heroja velikana, davno izumrli, sad smo kaže stoka sa Balkana. Dolazim iz zemlje afera kriminala, korupcije, neznanja, zemlja otvorenih rana. Dolazim iz zemlje nema više heroja, velikana, duhovnih vođa. Ostaje samo šljam, stoka, ljudski otpad. Pitanje je da li će se i ti pomiriti sa tim i postati deo toga, ili ćeš svojim primjerom povesti promene i pronaći Boga.